Са сҭахаргьы, аха сыԥсадгьыл ыҟами, сыуаажәлар нымхоит, сыуаажәлар рзыноуп сеибашьуа ҳәаны ахәыцра азыҳәан даараӡа хшыҩ умазароуп, зегьы ирылшаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥсабарала ус иаԥызар акәхап, иарбан аамҭазаалак иалиаауеит иара ицәырнаго азҵаара хьанҭақәа ауадаҩрақәа рыӡбара зылшо ауаа. Излиааз аамҭа иазшазшәа иҟан Аԥсны аибашьра ианалага ҳаԥсадгьыл ахьчара зықәшәаз абиԥара. Даара иҳаракын дара ирылаз агәаӷьреи агәымшәареи. Абџьар рымаӡамкәан ауп раԥхьатәи амшқәа рзын аӷа иаанкылара шрылшаз хаха иҿагылаз зегьы. Аибашьра ианалагаз аҽны инаркны абџьар иаҵагылаз иҩызцәа даарывагылеит усҟан 22 шықәса зхыҵуаз Леон иорден занашьоу Руслан Инаԥшьба. Аибашьра ианалагаз аҽны сҩыза ҷкәынак иҟны Мгәыӡырхәа сыҟан. Арахь Мгәыӡырхәантәи Аҟәаҟа саарц азын слыбааит апоезд ахьиасуа, адәыӷба ахьиасуаз амҩаду аҟны, аихамҩаҟны аангыларҭаҟны уа иаангылон, сҭалан уантәи Аҟәанӡа саап ҳәаны, сахьааиз, убра аангыларҭаҟны, адәыӷба аангыларҭаҟны, аҭыԥ аҟны уа ирҳәо саҳаит. Нас адәыӷба сынҭалан, иахьеиԥш исгәалашәоит, Аҟәанӡа сааит, ажәакала, абџьар ҳашьҭалеит, абџьар сашьҭалеит. Ҳшеилагылаз азы гыруа ҷкәынак, иахьынтә иаанагаз сыздырам, даакылсын иҳәеит: «Уара, сара издыруеит абџьар ахьыҟоу», иҳәеит. «Аԥсуаа абџьар шәҭахым», иҳәеит, «абџьар ахьыҟоу сыздыруеит». «Иабаҟоу абџьар?» «Абна авокзал аҟны, вневедомственная охрана ҳәа изышьҭоу авокзал ахәҭа аҟны аҩныҵҟа абџьар шыҩноу здыруеит», иҳәеит. Ԥыҭҩык ҳҽааибаркны, ҳаҩны мҩаду ҳаныланы ҳшааиуаз, аԥсуаа БМПшка хәыҷык, ҳшааиуаз абра авокзал аҟны ҳнаӡаанӡа, БМПшка уигьы аанаҳкылан, ҳархынҳәын, уа ҳаланеит. Ҳнеин, аҩныҵҟа ақырҭцәа ҩнан, 20-ҩык рҟынӡа, абџьар рхны аҩныҵҟа иныҵаны, рҽырхианы, дара ртәқәа иҵегь дара рҟынӡа инынаӡо ҳәа акәхарын ргәы иҭаз. Ажәакала, ҳаҩналаны, мчыла рызегь ҳатҟәеит. Убра дыҟан, сара нас Ҷлоунтәи издыруа Оҭар Вова ҳәа дыҟоуп, убра дсыцын. Нас иахьа иԥсы ҭоуп, дыҟоуп, Гена ихьӡуп, Зарқәа. Штык нож кны сыҩналеит дара ахьыҩназ. Дара зегь ҳатҟәеит, рабџьар хыхь иҵәахны ирыман, даҽаӡәгьы уа иԥаҵа бабаӡа аҳәҳәқәа дрылатәан абра хыхь, иабџьарқәа 17 автомат иманы, уигь даҳгеит, урҭ зегьы еидкыланы, ҵаҟа аабатәи аполк ҳәа иахьашьҭаз, уахь иҳашьҭит, абџьарқәа ҳшеит, саахынҳәын, ацҳа ҟаԥшь ахь сеиханы сцеит. Аибашьра раԥхьатәи амш азын ҳаибашьцәа аӷа ацҳа ҟаԥшь дахармыжьзаргьы, уаҟа иаанкылара уадаҩын, амчқәа еиҟарамызт. Убри аҟынтә инаскьаны, аҳабла ҿыц абжьаларҭаҿы адәқьан «Универсам» захьӡыз аҿаԥхьа, усҟантәи аамҭазы ишауаз ала, аӷа дахымсратәы ахраӷәӷәарҭақәа реиҿкаара иалагеит. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа агәыԥқәа реидкылара нап аиркит. Урҭ агәыԥқәа руак Руслан Инаԥшьба даԥхьагыланы дҟаиҵеит. Убраҟаҵәҟьа ауп раԥхьа иргыланы Мушьни Хәарцкиа ацәаҳәа ҳақәыргыланы, ҳшашаны, 10-ҩык, 10-ҩык, 15, 15-ҩык еидкылақәаз, иҳаибадырқәоз зегьы еидыргыланы, шашаны, аиҳабы дрыҭо, аиҳабы дрыҭо дшааиуаз, са сызцыз аҷкәынцәа ааҩык ракәын ыҟан, дара зегьы еибадыруан, сара убра иахьеидгылоз снеин снарыдгылеит, убра иахьеидгылоз. Ҳааишан, шәара ааҩык раҟара ҳаҟан ҳәа сыҟоуп. Шәара даҽа группак убрахь шәтәеи ҳәан, арахь аганахь ҳааганы, убра ҳаиртәеит. Уа Наур Смыр дыҟан, уа Ҭемур Џьапуа ҳәа дыҟоуп, уи дыҟан, даҽа Смыр ҷкәынак дыҟан. Мераб Ҭарнаа убра дҳалашәеит. Мераб Ҭарнаа, Афганистан зхызгахьаз, хәыҷык қәамаҵамақәа еилзыргоз, аҵыхәтәаны, март азноуп ҳәа сыҟоуп, дҭахеит. Дара аҷкәынцәа зегьы рҳәеит, ҳара зегьы ҳаибадыруеит, хәыҷык ҳаибацәшәоит, егьиуеит, уара командирцәа ҳамазаап, дасаларх. аҳабла ҿыц абжьаларҭаҿ ишгылаз ауп раԥхьаӡа акәны аԥыргақәа рыла ақырҭцәа рылахысуа ишалагаз. Уи аамҭазы Руслан ԥыҭҩык аҷкәынцәа иманы, зегьы еицырдыруаз аҳақьым Месхиа аԥсуаа рнапаҿы дыҟазар анаҩс иахьхәарҭахо шыҟалоз дырны, ахәышәтәырҭаҿы дырԥшаарц ишьҭан. Машьынак ҳанҭаԥалан, саргьы сгәы иаҭаххаз, машьына ҳанҭаԥалан, ақалақь ҳалалеит. Хмашьына кны ҳаицны, аҷкәынцәа инанагоз ыҟоуп. Абри амузыкатә училище ахьыҟоу ацҳа иҟоу ҵаҟа, ацҳа ҳныҵсны, усҟан Ленин иулица ҳәа изышьҭаз, ҳныҵсны, убра ҳаангылеит, ВМ-ҟа ҳкыдымлакәан, убра ҳаангылеит, арахь авокзал ахь ҳхыхны, аха уи ахысыбжьқәа ахьгогьы, ус аҽалажьрагьы рласны, хәыҷык макьанагьы иҳаздырӡом, убра ҳаангылеит. Убра ҳшеилагылаз, минуҭкгьы мцеит, амашьына сҭыҵын, сара, са саасҭа еиҵбыз убра дҳацын Кан Кәарҷиа. Убраҵәҟьа иааҳалагылеит равтоматқәа кны, машьына иҭатәаны, ԥшьҩык ақырҭцәа. Равтоматқәагьы рымаҳхит, даргьы ҳҳәынҷеит, иҳаманы, араион ҿыц ахь ҳахьгылаз ахьы ҳхы рханы иҳаман ҳнеит. Убра, араион ҿыц аҟны, раԥхьа ҳаннеиз амшоуп ҳәа сыҟоуп, ҳаниасыз амшоуп, аҽныҵәҟьоуп, ааи. Абра ҳаҽшаны ибзианы ҳтәан, ҳтәала ажәакала, хырӷәӷәарҭа ҟаҳҵеит. Аблок иалху, бетон дуқәа ирылху, кажьны, агьины, ҳрываианы. Абра ҳшеилатәаз, ҳшыҟаз, ҷкәынак дыҩн дааин иҳәеит. Усҟан, уажәы ахшара иурҭа ахьыҟоу, ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны, анейрохирургиа ахьыҟаз, иҟан, дыҟан аврач ду Месхь. Абри Месхь абра дыҟоуп иҳәеит. Месхь, сара усызҵаауазар усҟан Месхь иҵаку дызуҭахыз уиаҟара исыздырамызт, аха дшақырҭуа здыруеит. Уи ус, имариангьы уи лакьысрагь хәыҷык, ицәшәозгьы дыҟан аиҳабы, аха сара ҳа ҳаҷкәынцәа хьаа исымоума, ҳаҩны, сыҩны убрахь сдәықәлеит. Аҷкәынцәагьы ҩыџьаҟа-хҩыҟа сыман, ҳаицны. Раԥхьа сгылашәа сыҩн снеиуан. Ҳнеины абри Месхь больница ааигәара, аан дахьынӡоу, ҳнеиуан еиԥш, вертолиот ҳхалеит. Вертолиот ҳхаланы, агәгәаҳәаны сыла ишабоз абри ҳаилагыларҭа агәгәаҳәаны ҳалахысра иалагеит. Месхь сишьҭаланы, ҳаишьҭалан ҩыџьа ракәу, хҩык ракәу аҷкәынцәа ҳаицны, ну, абри абольница иаанҳмыжьит, уадак. Иҿҭыҵәахит. Сара амедсестра, ус баша врач дысҭаху, дақырҭуама, даԥсуама, аӡәгьы сышьҭоуп. Ара ихәышәтәырҭоуп, ара шәыҩнамлан, шәыҩнамлан ҳәаны ҳнармышьҭыцгьы уа иҩнақәа аӡәык-ҩыџьак алагеит, аха, уиаҟара ҳаԥырхагаз аӡәгьы дыҟаӡамызт, ну, уадак аансмыжьит. Цәалашәарак иоуны дыҵәахит. Аҳабла ҿыц абжьаларҭаҿ иахьгылаз аҟынтәи имнаскьарада ԥсыхәа аныҟамла, ақалақь ааныжьны Гәымсҭа нырцәҟа ианыр, уахь ииасыз агәыԥқәа ирыԥхьагылаз Мушьни Хәарцкиа аибашьра ацәаҳәа Гәымсҭатәи ахырхарҭа аиҿкаара далагеит. Руслан игәыԥгьы иаргьы Мушьни ицын. Исгәалашәоит раԥхьатәи, обмен ҳәа изышьҭоу аԥсахрақәа. Убри обмен ашьҭахьы Бранӡиа дҭахеит, 3 метрк саԥхьа диан. Убраҟаҵәҟьа, нас, обмен аныҟарҵоз, хәыҷык, изыргәаақәаз ҟалеит, ақырҭқәа. Атанк ду наргеит, БМПшкақәа наргеит, агәгәаҳәаны, нас ҳара абри анаара ҳшамаз рдыруан, абри анаара ихсра иалагеит, амҩаду ихсра иалагеит, анаара ҳцәырҟьа-цәырасуа ҳарбозар акәхарын. Аха атехника неит, аха аӡәы заҵәыкгьы дҭымҵит атехника. Атехника ишҭатәаз акәын ишхысуаз, аӡәгьы атехника дҭымҵит, шьаҟауаҩык дҳамбаӡеит. Шьаҟауаҩык дҳамбаӡеит, атехника неины абри, нас уажә ирҳәоит, усҟантәи, Безна иахьылбаауаз аҟынӡа инахы нагӡаны, Ҭуна иҩныхьгыла аԥхьа инаркны, убри нахыс агәгәаҳәа анахьыба, убри нахыс агәгәаҳәан иҳаихсуан, иҳаихсуан. Убысҟан саԥхьа ҷкәынак амҩаду даниалоуп. Уажәы унеины ацаҟьа аҵаҟа мҩаду ас илыбаауеит, утәар, ацаҟьа ҿыбганы уқәҳауеит, тәыла бгоит, иаауеит. Амҩаду агәҭа саниалан, схы сҩахан схәыҵыԥш сыԥшын, ишызбаз ала, ара узеихсуа, иубо аӡәгьы дыҟаӡам. Сара автомат хәыҷ кны, акәкәакәкәаҳәа анантәи атанк сеихсны акгьы сыҟамҵо збоит, хәыҷык абас аган скылыԥшуашәа стәоит. Сыԥшуеит, агәгәаҳәа ахы саҿуп. Абра саԥхьа днеин абас, абри ҷкәын нас дыбранӡиоуп рҳәеит. Днеин абри ивтомат нықәҵан амнантәи атанкқәа рыхса далагеит. Иҟоумҵан ҳәа, аха убыс ахысыбжьы гәыргәыргәыр ҳәа анхысуа, исҳәо иаҳаӡом убриаҟара шымоу, бжьы бааԥсуп. Дышхысуаз даангылеит, хыса даҟәыҵит. Сихәаԥшын, ашьа иҵкәаца ицо. Гәаҳәа ахы сеиҟәымҵит. Снеин, ишьапы данкны сихан, сихо, сихо, изулак амҩаду агәҭа аҟынӡа даанзгеит, аха ашьа гәаҳәан ашьа ихәыцны даасырҳәын, ихәда иақәшәан ибӷа иалҟьеит. Убрантәи схы кылырҳәан сыԥшызар, абри атанкқәа хынҳәны ицоит, каххаа избоит амҩаду саԥхьа аҟны. Хаҵак дхахаӡа абас дышьҭалан дцоит, напқәа абас ҟаҵо, днышьҭасынгьы акы аашьҭихит. Усҟан сыла-сҿы бзиан, харантәи бзиан дызбоит, дызусҭада абри атанкқәа, ақырҭцәа атанкқәа рышьҭалан, ихалоуп, уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам, мыкәша-мыкәша, аӡәгьы диццом. Харантәи еилыскааит Мушьни шиакәыз. Дрышьҭагылан, атанкқәа дара хынҳәны, аха дрышьҭагылан, инаскьаганы хынҳәны дааит. Убри нахыс еилыскааит, абас атанк ааигәара анеира, уамак ишшәарҭам, уамак абнантәи сыла иабеит. Аҩада Ешыра Уазабаа иахьтәаз аҟынтәи Руслан Инаԥшьба игәыԥ Аслан Ҭарба ԥхьагылас дрыҭаны идәықәырҵеит Алада Ешыраҟа. Уаҟа дара аиҿахысра иақәшәеит, зынӡа иааигәаӡаны ирылахысуан. Убра аӷа ихымца дзацәымцеит, иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит Аслан Ҭарба. 31 август ауха, сентиабр 1 азынтә ауха дҭахеит. Ну, уаҵәы аашаны сентиабр 1 акәын, уаха дҭахеит Аслан Ҭарба, ҳкомандир дҳалхны, дҳаҭаны, 20-ҩык раҟара ҳаицны, ҵаҟа, Ешыра ҵаҟа, ҵаҟа ҳдәықәырҵеит. БМП-к аурысцәа ахьгылоу хыхь, ҵаҟатәи, лбаатәи Ешыраҟны, Аладатәи Ешыраҟны аурысцәа рыруаа база изышьҭоу, ҵаҟа адгьыл рыжны иҟаҵоу ҳәа иахьашьҭоу убраҟаҵәҟьа, убра раԥхьаҵәҟьа БМП ԥаҳжәеит ауха, аҷкәынцәа иҳацыз руаӡәк иԥижәеит. Иҭаз ақырҭцәа зегьы ҵаҟатәи, лбаатәи Ешыра ашкол ду игылоу, Владислав рыцҳа дзылгаз ҳәа сыҟоуп ашкол, ашҭа иҭалеит. Убысҟаны акоманда ҟаҵо ҳацын, ҳаицрынагаланы, иҵегьы ауаа ҳацын, ҳаԥхьа дгылан дыҩн дцон Аслан Ҭарба убра. Саргьы сыҩн сышьҭан, уаангыл хәыҷык, арахь иара авертолиот ргылара иалгаз, Саратовтәи училишьче иалгаз ибзианы, вертолиотла аԥырра бзианы издыруаз аҷкәын, командирс дҳаҭаны, ҳаԥхьа дгылан дыҩуа, хәыҷык ҽакала сазхәыцуан, абри аҷкәын деиқәырхатәуп, вертолиотк ҳаур ауеит, егьик ҳаур ауеит, абри аҷкәын иҭахара ҟалом ҳәаны, абри сазхәыцуан, Аслан, уаангыл ҳәа сыҩуа сшышьҭаз, ииашаҵәҟьаны, иаахҵәаны сыҩуа сшышьҭаз, убра ашкол агәҭа, иареи сареи ҳаидгылан, аҷкәынцәа аҳҭқәа ҵаҟа ишгылаз, ҳнаскьон, лашьцара улаҵәа шыҭакызар умбо, абри ақырҭцәа абри шыҟоу аадыруеит. Убарҭ напышьашәалашәа абас ҳнеиуеит, шьапылоуп адгьыл шгәаҳҭо, ажәҩан ацәаара гәаргеит ҳаԥхьаҵәҟьа, 10-ҟа метра бжьаны ҳаихсра иалагеит. Сара сахьӡеит ҳәа са сыҽкасыжьит, саԥхьа абас абетон иалхны акы сҽавасыжьит, Аслан дышгылаз даанхеит. Убра дышгылаз ахы иаахеит. Абра иақәшәаны ишьҭахь иалҟьеит. Сара бышлаҭшәак сшәын, бышлаҭ наҟ-ааҟ икылҵәон. Адырҩаҽны убас наҟ-ааҟ бышлаҭ икылҵәон. Саргьы смаахаӡеит. Нас уа сахькажьыз гәаҳәан рыхса салагеит, гранатқәа ргәыдысҵан, акин хҩык убра иҭаҳархеит, Аслан убра дҭахеит рыцҳа ауха. Алада Ешыра зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аслан Ҭарба дҭаацәаран. Иҷкәын иҟалап иахьа қәрала иара иаасҭа деиҳабызар. Уажә ааигәа иаб иҭахара атәы здыруа Руслан дыԥшааны диҳәеит иаб иҭахашьа шыҟалаз атәы изеиҭеиҳәарц азын. Абри аҷкәын иара исахьақәа имоуп. Иара дҷкәына ԥшӡан, дҷкәына ӷәӷәан. Ну, иара абри диқәдырхызшәа абри убыс дыԥшӡаӡа, убыс дыҟоуп. Ааскьа абри аҷкәын даасыдгылан иҳәеит, саб дышҭахаз соуҳәароуи ҳәа дсызҵааит. Сара уи аҩыза азҵаара хьанҭа смоуӡац. Убыс уаҩы дизҳан аҷкәын. Абри иҭахара, иԥсҭазаара ус иҷкәын иаҳәара. Сара сыда аӡәгьы исзымдыруа. Аха исҳәашаз рацәаны исыман. Аибашьра Гәымсҭатәи ацәаҳәаҿы ахраӷәӷәарҭақәа изырхымсуашәа анырба, ақырҭцәа рурхтақәа ирыӡбеит аҳаракырақәа аанкыланы аԥыжәара рнапахьы иргарц. Хара имгакәа Қәҭышьха ихаланы рҽышьақәдырӷәӷәеит дара. Уи анраҳа, Руслан игәыԥ иареи рҽазыҟаҵара иалагеит Қәҭышьхантәи илбаарцарц азын. Убра ахырӷәӷәарҭақәа еиҿкааны, убра хыхь Ешыра ҳшыҟаз, нас Ешыра ус ҳаӡбеит, уа сара еиҭах командиршәа-егьышәа ишыҟашәа сҟарҵан, убырҭ ықәҳҵарц, убрантә илбааҳҵарц ақырҭцәа ҳаӡбеит. Кәтышьха ашьжьымҭаны Амиран Беӡениа ибаталион ҳалан, ҳара ҳагруппа иара иаҵанакуан, Амиран иҟны сара игруппа, Аслан Кәыҵниеи сареи ҳаиҳабын, командир замҳәаны ҳаԥхьаӡаны, Аслан Габрушь-иԥа Кәыҵниа. Аҽны иҳаӡбеит убри илбааҳҵарц ақырҭцәа ҳара ҳтәала. 105-ҩык ракәу аҷкәынцәа ҳаицны, ақырҭцәа абри илбааҳҵароуп ҳәа ҳаӡбеит. Ҳа ҳтәала разведкақәак ҟаҳҵеит. Схалан Амиран иасҳәеит, Амиран, сҳәеит, абарҭ ашьжьымҭан шаанӡа сгәы иҭоуп, сгруппа шьҭыхны абарҭ срысуеит. Руслан, убра акы ыҟоуп, иҳәеит. Иакәым акы ыҟоуп, убра иҟоу закәу сыздырӡом, иҳәеит. Уаанӡа сара стәала, схала разведкақәак ҟасҵон, ҽа ҷкәынцәак сыцны разведкақәа аныҟасҵоз, уа сырҿаҳахьан, ақырҭцәа сырҿаҳахьан, гранат ршәны исыркхьан, ҩыџьагьы рабџьарқәа рымаҳхьан, уа аӡә даҳшьит, даҽаӡәы уа сырҿаҳахьан ақырҭцәа. Аха убра дтәаны акы рххон абри агранат ршәны изысҭаз. Аилақәа ҭырхаха дысҿаԥшуан, автомат аганахь ишьҭанҵ. Абри акы абрагь дтәаны акы рхон, аха изакәыз иаанагоз сзеилымкааит, абри абра дтәаны ирхоз закәи ҳәа, азҵаара схы иасымҭаӡеит. Аминақәа шьҭыҵра даҿызааны ирыԥхны. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзын ҳаԥсадгьыл рыхьчарц аӷа иҿагылаз арԥарацәа убриаҟара рԥышәа маҷын, аминақәа шьҭазҵоз ирыниаргьы ирзымдырыртә еиԥш, Қәҭышьха ақырҭцәа лбаарцарц ишцоз аԥсуаа рахьынтәи зегь раԥхьа амина иаӷрагылаз Руслан Инаԥшьба иоуп. Ашьжьымҭан ҳдәықәлеит, хыхь ицо ҵаҟа ақәыршҩы акаамеҭ аура иаҿын. Аминақәа ҳнарылаҳаит. Абас. Аха дара ҳрысит хәыҷык ибзианы, дара ҳрысит ибзианы, дара уи нахыс убрантәи, убра иаҿын нахыс убрантәи иқәҵит, илбааит. Са стәала ус сҳәеит, сара аԥхьа сгылоуп сҳәеит, 10-ҟа шьаҿа сышьҭахьҟа шәара шәаауеит, снапы шәахәаԥшуеит, сшьапы шәахәаԥшуеит, ишәсырбалоит иҟаҵатәу. Шааиуаз аӡәы иҳәеит, бжьы саҳаит, аҳауа цәгьа сышьҭахьынтәи бжьы саҳаит, мина ҳәа. Хы анааласырҟәа, қәак кыдыш-кыд леиуеит. Ишылашьцаз ҳцар акәын, аха ҳара есымша аԥсуаа, есымша ҳагхон ҳахьцо. Цәылашара иалагеит. Ақәа кыдҵәан илеиуеит, амни ақәа илеиуаз иаанарԥшит аминақәа. Аминақәа аанарԥшит, санаахыныҟа, санаарылаԥшы, уразоу ирыԥхны са сылагылоуп, срылагылоуп ирыԥхны. Сгруппа исыцу аҷкәынцәа имааиӡац аминақәа рҟынӡа. Исыртәеит, снаԥшы-ааԥшит, аха сахысхьеит, саԥхьаҟа кык-ҩбак збоит, уаҳа збаӡом. Усшәа сгәы иаанагеит, зегьы збоит ҳәа сгәы иаанагеит. Уи акы аанарԥшит, аха акы ҵәахны ишҵәахыц иҟоуп. Аҷкәынцәа еицырбеит, са сахысуеит, сышьҭақәа рыла шәааиуеит сҳәеит, сышьҭақәа шәрылан шәааиуеит сҳәеит, сырбеит. Ҩба-хԥа шьаҿа ҟасҵеит, исҵаԥшь. Нас уа сахькьаҿыз, иҵегьы ақырҭцәа хысра иалагеит, агеит, ҳазҭқәа аҭак ҟарҵеит, убраҟаҵәҟьа Миша Гынгьа ҳәа, даара ҷкәына бзиак, ҷкәына дук, ҷкәына ԥшӡак, аԥсуа ҷкәынак, Абри сышьҭахьы дыҟан, сара даҽа ҷкәынак ихьӡ ҳәаны ҿысҭит, избан акәзар, сылақәагьы егьырбаӡомызт. Салгарагьы мариаӡамызт, избан акәзар, сҟынӡа снеины, унеины саагара азыҳәаны аԥсрахьы ушцо идыруеит ауаҩы. Ари унеины ааира иахьанҭан. Сара даҽа ҷкәынак ихьӡ сҳәеит, аха абри Миша Гындиа иабџьар надиркын, нас иара дрыхьчон, аҷкәынцәа икәшаны аӡә димеихсуа, иабџьар надиркын, иҽааибиҭан, сышьҭа дхыланы, са сҟынӡа дааины, сышьҭихит, иара дыҷкәына дуун, саашьҭыхны абри ааҵәа рыбӷа шықәырҵо еиԥш ибӷа снықәиҵан, ишьҭахьҟа дхынҳәын дышнеиуаз, амина даҟрагылеит, иҵаԥшәеит, ҳанкаҳауаз иара дақәҳаит. Аминақәа ҩба еихагылаз амина, асиурприз ҳәа изышьҭоу, ҵаҟа атанк ԥызжәо амина ду аҵаҵаны хыхь, ашьаҟа шьапы имызхуа, амина хыхь иақәыргыланы, убри дақәҳаит гәышԥыла. Ианԥжәа, уи сизымбаӡеит, иара атанк ԥызжәо амина ду абжьы уаҳаӡом, Миша рыцҳа, просто дыӡит, дыблит, ишьа мацара, амца ишьеит. Уаҵәҟьа еиҭах Аҩӡба ҷкәынак ишьапы имнахит, сывараҟны игылаз дыҩн дааин, даҽа ҷкәынак, сывара сааин, ихарамкәан иҟаз, Ахра Ладариагьы аахы иоуит илақәагьы, аха усҟан иаҳа ихигеит. Хҩык ахәрақәа ҳауит, аӡә ҭахеит уаҵәны. Раԥхьаӡатәи амина уахьтәи аибашьра аганахь са соуп иӷраԥалаз. Раԥхьаӡатәи амина аԥсуа иӷраԥалаз са соуп. Руслан Ешыратәи аҳаракырақәа рҿы иоуз ахәра ӷәӷәақәа ирыхҟьаны, акыраамҭа ишьапы дзықәымгыло дышьҭахеит. Раԥхьа Гәдоуҭа, нас Ростов, анаҩс Москва ахәышәтәырҭақәа рҿы мызла игәабзиара ашьақәыргылара иаҿын аҳақьымцәа. Гәдоуҭа саагеит, Гәдоуҭантәи Владислав исышьҭымҭан дҵаауан, абри аҷкәын қәыԥш иԥсы ҭоума ҳәаны, уаха дыԥсуеит, дыԥсуеит шырҳәоз, хымш рышьҭахьы, нас ҳаҟын дыԥсуеит анырҳәа, ус деиқәхар, иулакы Ростовҟа. Валериан Агәмааи саргьы, Бота Ажьибагьы Ростовҟа ҳдәықәырҵеит. Ростов аҷкәынцәа сыдтәалан, Адгәыр Қапба ҳәа дыҟоуп, сыднокурсникцәа, Дорофеи, нас Москва дысхылаԥшуан, Андриан. Егьи, Ҭемыр Ӡиӡариа, аибашьрагь дахьӡон, ахәра иоурагь дахьӡеит, сагьсхылаԥшуа дахьӡон. Ростовынтәи Москваҟа иара сиагеит, сышьҭаҵаны, сеиқәыршәны, дшымԥсуаз ангәеиҭа, дхынҳәны дааны Аԥсныҟа деибашьуан, БМП дақәтәан, нас аҵыхәтәаны зенитка дақәтәаны ахәрагь иоуит. Ҭемыр Ӡиӡариа даара иԥсы схоуп сара. Инеиҵам, протез насышьаҵаны агылара аҟынӡа шықәсыбжак еиҳаны сагеит. Уажә иаша азыҳәан хәымш роуп иҵуа сааижьҭеи. Макьана сызлагаҵәҟьа ԥшьымш, хәымш аҟара ҵуеит, нас абас инақәсҵа-аақәсҵоижьҭеи сызлагари ҳәаны. Зегь дара роуп, зегь дара роуп, штабк аҟны снеины иеибакәу ҷкәынак, алшара зылшо, убри дсыԥсахыр сҭахуп, гәык-ԥсыкала, аӡәыр сидикылозар, аӡәыр исиҭахызар, аҷкәынцәа рылшара исылшо аус аҟны. Ма ара ааигәоума, ма наҟ иара ааигәа, аиаша сыҵәҟьа наҟ ихыхь снаскьар сҭахуп, аха ируазар. Иахьа аԥсуа ҷкәын уара иҟоумҵаз, даҽаӡәы изыҟаҵаӡом, уара узыԥсахуа аӡәгьы дҟалаӡом ҳәа. Дызусҭзаалак ҷкәынак, дызусҭзаалак аԥсуа ҷкәын иасҳәарц сҭахуп. Иулоу амч зегьы лашәны, имцәаразаат, имтәаразаат, имфаразаат, ишьакаҭәаразаат, изакәызаалак умч, иулоу амч зегьы иазыркәкәаны, иахьынӡаулшо, умч, улшара зегьы аиааира агара иуҭалароуп. Иоуз ахәра ӷәӷәақәа цқьа ишымӷьацызгьы, аибашьра шцоз, Руслан игәаӷьит аԥсҭазаараҿы аҵак ду змоу ашьаҿа аҟаҵара. Иаԥиҵеит аҭаацәара. Иԥшәмаԥҳәыс Анжелеи иареи аибашьра ҟалаанӡагьы еибадыруан. Лара занааҭла дмедиаҳәшьан, Москва ахәышәтәырҭаҿы дихылаԥшуан. Иахьа дара адауаԥшьқәа реиԥш ирывагылоуп ҩыџьа арԥарацәа Рашьыҭи Шьаури. Аибашьра шцо, урҭ аҩызцәа усқәа рыҟаҵара хәыҷык хьанҭоуп, ҳәарада. Аха усшәа сгәы иабон сыҷкәынра ала, сабацәа рҟынтәи, сабдуцәа рҟынтәи аҭакԥхықәра, исыдуп аҭакԥхықәра, сыԥсадгьыл ахьчара. Сара саамҭа ааит, 20 шықәса, 20 шықәса роума, сыҷкәыноума, 60 шықәса сыԥсадгьыл хьчаны иааган сабацәа, сабдуцәа, рабдуцәа, аԥсуаа иааган сара снапы ианырҵеит иахьа. Уи азыҳәан иахьа сара исыхьчароуп. Исылшоз ахәыҷы аныҟасҵа ашьҭахьы, уажәшьҭа наҟгьы аҭакԥхықәра, сабдуцәа, сабацәа исзаанырҵеит аҭакԥхықәра, усшәа сгәы иабаны, схала згалеит, ажәакала. Нас иалҵыз алҵит, иалымҵыз алымҵит сҳәаз еиԥш. Уи нас уазхәыцыр, усшәа сгәы иаанагоит, иҷкәынроуп иара. Акыр шықәса раахыс Руслан аус иуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакаҿы. Иара ихҵоуп ҳаҭыр зқәу аҳазалхыҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы. Напхгара аиҭоит ахәрақәа ирыхҟьаны згәабзиара ацәшәаау ауаа еидызкыло ассоциациа. Аха аибашьра ҟалаанӡа Руслан ихықәкы иалиххьаз ахырхарҭа зынӡа даҽакын, уи аҟазара акәын. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аскульптура аҟәша далганы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аҿы усҟан ҿыц иаадыртыз асахьаҭыхратә ҟәша аҩбатәи акурс аҿы дтәан. Уаҟа иара аҿыханҵаҿы ахәшатә шәыгақәеи акарандашьи рыла аҭыхраҿы иҽԥишәон. Асахьала ахәмарра анысҭаху, аԥсҭазаара уаназхәыцуа. Унатәаны аԥсҭазаара уаназхәыцуа, ухы уаназхәыцуа, адунеи уаназхәыцуа ауп асахьаҭыхра ианысҭаху. Зегь раасҭа ԥшшәыла уҳәозар, аеҵәа бзиа збоит, ашьац ԥшшәы, ашьац ԥшшәы еиӷьасшьо аԥсҭазаара аҟны ыҟаӡам, сзыҳәан ашьац ԥсҭазаароуп. Ахаҿсахьа, ауаҩы ихаҿсахьа, ну, апейзажгьы бзиа збоит, аха раԥхьа сара исыцааиуан ауаҩы ихаҿсахьа бзианы. Зыԥсҭазаара шьаҭанкыла аибашьра иаԥсахыз Руслан аҟазара азыгьежьра акыр изымариамхеит. Иахьа уажәраанӡа ақыцә аанкыланы асахьаҭыхразы дантәаз ҩынтә-хынтә раҟароуп. Ихигаз дәахьылагьы ҩныҵҟалагьы изыннажьыз ашьҭа аҟазара адунеи аҽалахалара илнаршом макьана. Аха уи иара зынӡа инижьырц игәы иҭаӡам. Иҭахуп аамҭак азыԥшааны асахьаҭыхра дазыхынҳәырц аԥхьаҟа. Санырхә ашьҭахь агәдоуҭа санаанага, карандашь аашьҭыхны снадтәалеит, аха сыла иабом, снапы иҟанаҵаӡом. Усҟантәи азыҳәан хәыҷык сгәы канажьын саангылеит. Нас аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵоит. Игәхьаазгоит, иахьагьы сҭахуп, аха иахьа уаҵәы сҳәоит, аха хәыҷык са стәала саныхәмаруа ыҟоуп, аха имаҷуп иазыҳәаны. Хәыҷык-хәыҷык ԥыҭрак ашьҭахь. Мал акәӡам рыцҳара ирыцҳамра иахьыҟоу, рыцҳара ирыцҳамра иахьыҟаҵәҟьоу. Гәыла-ԥсылатәи аԥсҭазаароуп, хатәбеиароуп. Доуҳа аҟноуп иахьыҟоу, уаҩы идоуҳа аҟноуп иахьыҟоу аԥсҭазаара. Дызусҭзаалак аԥсуаа адоуҳа ҳамоуп, адоуҳа ҳаман, адоуҳа ҳахьчоит. Иԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, иҟаҵатәыз здырыз Руслан, иахьынӡауаз ала, иара аҿаԥхьа иуал наигӡеит. Иахьагьы ижәлар рыгәҭа аӡәык ҳәа дгылоуп. Зҽаанкылан иҟоу иҟазаратә дунеи аатыр, уаҟагьы игәҭакқәа изынагӡар, усҟан еиҳагьы насыԥ змоу аҩны дҟалоит иара. Изеиӷьаҳшьап нас аманшәалара, иҟазараҿы ақәҿиарақәа иԥеиԥшзарц азын.